kolōlia ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he taulangahau kuo ne fai, ʻo lava ai ke tau aʻusia lelei ʻa e efiafi ko eni, ke fakahoko ai e fakafāmili ʻa e fāmili. Pea ʻoku ou kole pē ke tau hiva mai he himi ko eni, 545, Kalisitiane, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻomo ʻua ʻe fuʻu mamahi. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei Sātai pē Sātai, teʻeki liliu ia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi he tangata ke tangi pē mo toʻe. Pea ʻoku ne ʻukunga mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he ʻoua ʻe hoko ai ʻa e malu. Huanoa kitaua ʻoku ta maʻu ʻi langi, siʻata paletuʻa ke ta falala ai. Tatau ke hangu pe fakatuʻakovi, ʻe ʻikai tō ha manu taʻe te ne ʻafioʻi. ʻOku ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao, meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua siʻene fakapele. he ngāueʻanga, mateʻa fakamanu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei Sātai meʻa Sātai, ʻi he kiʻi liliu ia. ʻOku ou ongoʻi ʻa e fakalotolahi ʻa e himi ko eni kiate kitautolu fāmili. Neongo e feliliuliuaki ʻa e fononga ʻoku tau fai, ka kei Sātai kia Sātai, ʻi he kiʻi liliu ia. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻAtu ke fakatapu ki he fahu. Siale Haehae Naufahu. ʻOatu foki e fakatapu ki he Mohe Taulanga, ʻoku makatuʻunga ʻetau ʻi heni. ʻI he pō ko eni fāmili. ʻOku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi mai kitautolu ke tau ʻi heni ha taimi naʻe ʻikai ke faʻa ʻamanaki ia. Ka ko hai te ne lava ʻo taʻofi ʻa Sātai? ʻOku lava ʻikai ke tau punake ʻa Laumālie he pō. Ka pea tapu ki he houʻeiki ʻoku ke meʻa mai ʻi he ʻaho ko eni, kau taki lotu, ʻi he fakatapu makehe kiate kimoutolu, pō ko eni ka pehē ki he uitou, mo e fānau, mo e tokotaha kotoa pē, ʻoku ke lava mai he pō ko eni, ʻoku talitali fiefia e tokotaha kotoa pē, ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae ʻatā muʻa mo e motuʻa ko eni, ke ne hoko atu e fāmili he pō ko eni, ʻi haʻatau kiʻi folofola, ke vahevahe ki ai he pō ko eni. Pea, teʻeki ke u fai vahevahe, ʻoku ou fakaʻamu ke u fakahoko atu e motuʻa ni. Hoku hingoa ko Penitoʻa Mōfisi Tonga. Pea ʻoku ou felāveʻi mo e Mohe Taulanga Kupu, ko ʻOsaiasi, ko hono foha ia Kupu, pea ko ʻona ʻa Taulanga, ʻa Mohe Taulanga Kupu ʻi he pō ko eni. Ko e motuʻa ni, ko e tokoua ʻo ʻOsaiasi ko Penisimani Tonga. Ka ko Penisimani Tonga eni, ko au, ko e taha ia ʻo hono ngaahi mokopuna. Pea ʻoku ou fiefia ʻi he pō ko eni he ʻoku maʻu faingamālie kiate kitautolu fāmili, ke fai ha kiʻi fakalotolahi mei he folofola, kae hangē ko e punake fakalaumālie kuo fai atu hotau tataki he pō ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke u lau ha kiʻi veesi folofola mei he tohi ko ia e Kosipeli naʻe fai ʻe Maʻake, ko e vahe ko ia hono 6, te u kamata lau hifo mei he veesi 45 ki he 51, ʻoku pehē hono fakalea. Pea pule leva ʻe ia ke heka ki vaka ʻene kau ākonga ʻo muʻomuʻa ki he potu ʻe taha ki Petesaita. Mo e fekau ʻe ia ke ʻalu ʻa e kakai. Pea kuo nau aʻu ʻakinautolu naʻe ʻalu ia ki he moʻunga ke lotu ai. Pea kuo hoko ʻa e efiafi, kuo ʻi he vaha ʻa e vaka, ka ʻi ʻuta tokotaha pē ia. Pea mamata ia ʻoku nau ongosia ʻi he tauʻaʻalo, he naʻe tokai ʻa e matangi kiate kinautolu. Pea kuo ofi hono fā ʻo e leʻo ʻo e feituʻu pō. Pea ʻalu ange ia kiate kinautolu, ʻo ne hāʻele ʻi he fukahi tahi. Pea hangē ka mole pē ia ʻiate kinautolu. Ka ʻi heʻenau mamata ʻoku hāʻele ia ʻi he fukahi vai, naʻa nau mahalo ko e laumālie ia. ʻO nau kalanga ai, he naʻa nau mamata kotoa pē kiate ia, pea nau ilifia. Pea lea ange leva ia kiate kinautolu, ʻo ne pehē, Mou fiemālie, he ko au, pea ʻoua manavahē. Pea ʻalu hake ia ki vaka kiate kinautolu, pea malū leva ʻa e matangi. Pea fakatumutumu lahi ʻaupito fakamanavahē ʻa kinautolu ʻo taʻefaʻalaua ʻi honau loto mo ofo ai kotoa pē. ʻOku ou tui ko e folofola ko eni ʻoku tau maheni mo ia, ko e hili eni hono hanga ʻe Sīsū ʻo fafanga ʻa e toko 5000 ʻaki e foʻi mā ʻe nima mo e mataʻi ika ʻe ua. Pea ʻosi ko ia kuo efiafi. Pea talaange ʻe Sīsū ke ʻalu e kakai ki he ngaahi feituʻu ko ē naʻa nau haʻu mei ai, he kuo haʻu hokosia ki he efiafi. Pea ko e taimi ko ia naʻe ʻalu ai e kakai, pea pehē ʻe he folofola naʻe pule ʻa Sīsū ʻo ne hanga ʻo fekauʻi ʻa e kau muiaki mo e kau ākonga ke nau heka ki vaka. Pea nau kolosi ki he kauvai ʻe taha ko ia ʻo Petesaita. Ka pehē ʻe he folofola, pea ʻalu ʻa Sīsū ia ki he moʻunga. Tau manatuʻi kotoa pē ko e taimi naʻe ʻi māmani ai ʻa Sīsū, naʻe pehē ʻe Sīsū, ʻoku maʻu ʻe he tafu mo e fōkisi e feituʻu ke ʻolunga ki ai. Ka ko e Foha ʻo e Tangata, ʻoku ʻikai ha feituʻu ke ʻolunga ki ai hono ʻulu. He koeʻuhi naʻe ʻikai ke ʻilo ha taha ia e taimi, ko fē taimi naʻe mohe ai ʻa Sīsū, mo e taimi ko ia ʻoku ʻā ai ʻa Sīsū. Pea pehē ʻe he folofola, pea ʻalu hake ia ki he moʻunga. Ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo ki ai, naʻe ʻalu ʻa Sīsū ki he moʻunga ke ʻalu ʻo lotu. He taimi naʻe ʻi he moʻunga ai ʻa Sīsū, ʻa ia ko e vāhenga leʻo fakaʻosi ia ʻo e pō, mei he 3 ki he 4. Talamai ʻe he folofola naʻe fetaulaki e vaka ia mo e matangi. Pea ko e taimi ko ē naʻe fetaulaki ai e vaka mo e matangi, naʻe tokai e matangi, pea hangatonu e vaka ki he feituʻu ko ia naʻe haʻu mei ai ʻa e matangi. Pea pehē leva ʻe he folofola, ko e taimi naʻa nau ongosia ai, naʻe ʻilo ʻe Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka he taimi ko ē naʻe ʻilo ʻe Sīsū kuo nau ongosia, talamai ʻe he folofola, naʻe hifo ʻa Sīsū mei he moʻunga. ʻI he natula ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Naʻe hifo ko ia, ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu pe naʻe anga fēfē ʻene hifo ko ia, ʻa ia ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo ki ai, naʻe ʻalu hifo pē ʻa Sīsū ia he ʻea, ʻo ne haʻu, ʻo ne hāʻele ʻi he fukahi tahi ki he feituʻu ko ē ʻoku fetaulaki ai e vaka mo e matangi. Fāmili, he efiafi ko eni naʻa tau fanongo ki he punake fakalaumālie ʻoku ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kitautolu, neongo e ngaahi liliu, ka ʻoku ʻikai puli ha meʻa ʻe taha ki he ʻafio ʻa e ʻOtua taʻe te ne ʻafioʻi. ʻO aʻu hangē ko ia ko e fakatapu, ʻo aʻu ē ki he ngaahi manumanu iiki siʻisiʻi ʻoku ne ʻafioʻi kotoa pē ia. Pea pehē ʻe he punake ko eni, huanoa kitaua ko ʻene fanga pele. Mo e taimi ʻoku tau fetaulaki ai mo ha matangi pe ko ha faingataʻa, talamai ʻe he folofola ia ʻoku ʻilo ʻe Sīsū ʻi he taimi tatau. Koeʻuhi he ʻoku nofo ʻa Sīsū ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai, pea pehē ʻe he folofola, taʻe ʻi ai ha toe meʻa ʻe faingataʻa ʻi māmani ke tau kole ki he ʻOtua koeʻuhi ko e nima toʻomataʻu ko Sīsū ia. ʻOku ne fai hono hūfekina kitautolu he ʻaho mo e pō. Pea naʻe pehē ni he taimi ko ia naʻe ʻi he moʻunga ʻa Sīsū. Fāmili, lea mai e punake fakalaumālie ko eni ke ʻoua te tau hohaʻa ʻi he pō ko eni. Pau ke hoko he taimi ko ē ʻoku tau fetaulaki mo e matangi, ke ʻi ai e ongosia, ke ʻi ai e ngaahi fiemaʻu vivili. Pea huanoa ko eni, ko ʻi ai e mole ʻi he fāmili. Pea tau ongoʻi kotoa ia. Kae fakafetaʻi ʻoku tau kau mo ha tokotaha ʻoku ne aoniu ʻi he meʻa kotoa pē, ʻoku ne hanga ʻo ʻiloʻi kitautolu he taimi ʻoku tau faingataʻaʻia ai. Talamai ʻe he folofola mei heni, naʻe ʻikai ke toe nofo ʻa Sīsū ia ʻi he feituʻu ko ē naʻe ʻi ai, neongo ko e hengihengi eni. Ka naʻe ʻalu hifo ki lalo ke vakaiʻi e vaka, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki ai. ʻOku tau folau ni he ʻōseni ʻo e taʻeʻiloa pe ko e ʻōseni ʻoku tau fakamatala ʻe he punake, ko e ʻōseni ko e kelesi pē mo e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Ko ʻetau fakamālō ai, mālō e ʻEiki, koeʻuhi ko ʻetau aʻusia mei he ʻaho ki he ʻaho. Ka ʻi he ʻōseni ʻoku tau fononga ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi matangi ʻoku tau fetaulaki mo ia, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa Sīsū ʻi he taimi kotoa pē. Talamai ʻe he folofola, pea ko e taimi ko ia naʻe hifo ai ʻa Sīsū, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamatala ʻa e folofola ki he talanoa ko eni, naʻe hangē ʻoku kaihaʻasi e matangi, he naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha ko fē feituʻu naʻe ʻalu ki ai e matangi, he naʻe ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ʻo rebuke e matangi, pe naʻa ne hanga ʻo taʻofi, ka naʻe mole pē matangi ʻiate ia, koeʻuhi ko e nāunau ʻo e kolōlia ʻo e ʻOtua, naʻe fakanāunau ʻaki ʻa Sīsū. Ko e tangata hangatonu. Hangē ko e hiva ʻoku tau faʻa hiva ʻaki, ke tau māʻoniʻoni, he ʻoku ne māʻoniʻoni. Ko e tangata haohaoa ia. Ko e tangata ia naʻa ne nofo ʻi he moʻui ʻo e natula ko e ʻOtua ia. Pea naʻe ilifia pē ʻa e matangi, ʻo pulia fakafokifā, ʻo ʻikai ke ʻilo pe naʻe hū ki fē ʻa e matangi. Kae tālolo e matangi he taimi naʻe heka ai ʻa Sīsū ki he vaka. Fāmili, he efiafi ko eni, uitou naʻe pehē ki he fānau, ʻoku mahulu hake e ʻofa ʻa Sīsū kiate kitautolu ʻi ha toe ʻofa ʻi heʻetau fononga ʻi māmani. Kapau te te ʻi he vaha, ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū ai. Kapau te te ʻi he vakapuna, ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū ai. Ha feituʻu pē te te ʻi ai, ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū ai. Ke ne hanga ʻo tokangaʻi kitautolu mo e fononga ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ko ē. Pea naʻe hangē ʻa e ʻafioʻi ʻe Sīsū ʻa e taimi ne hoko ai e faingataʻa ʻi he vaka ko eni. ʻOku tau folau kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he toe taimi ʻoku toe faingataʻa. ʻOku ʻi ai pē hotau ngaahi matangi. Pea ʻoku ʻikai ke hala ha taha ia taʻe ʻi ai ha matangi ʻoku ne fetaulaki mo ia ʻi he taimi kotoa pē. Kae fakafetaʻi ko e tokotaha ʻoku tau tui mo falala ki ai, ʻoku ne hanga ʻo fakalaolao e matangi ko ia ʻoku tau fetaulaki maʻu mo ia. Talamai ʻe he folofola ko e taimi ko ia naʻe heka ai ʻa Sīsū ki he vaka, naʻe nonga, naʻe pulia e matangi, kae hoko mai e fiemālie ki he loto vaka ko eni. Pea pehē ʻe he folofola, naʻe fakatumutumu e kau ākonga ʻo taʻe faʻa laua he anga ʻenau fakakaukau ki he meʻa kuo hoko ʻi he hengihengi ko eni. Ko ʻenau maʻu ha ʻEiki ʻoku hangē pē ko Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻEiki ia naʻe tauhi ki ai ʻo tuʻu ki muʻa ʻi he moʻui ko ia ʻa Mohe ʻi Taulanga. Ko e tokotaha ia naʻa ne falala ki ai ʻi he taimi kotoa pē. Ko ia naʻa ne ʻosikiavelenga ai he taimi kotoa pē ʻi he ngaahi ouau ʻo e lotu, ʻo e siasi, ʻo ʻo e community. He naʻa ne ʻilo ʻe ʻi ai pē taimi ʻe hoko mai ai ʻa e taufa ko eni ki hono loto fale. Kae fakafetaʻi koeʻuhi, talamai ʻe he punake fakalaumālie ʻo e efiafi ko eni, ʻoku kei sātai pē ʻa Sātai ʻo teʻeki ke liliu ia. ʻE talamai ʻe he folofola mei heni, naʻe ʻosi ʻenau tumuʻu heʻenau sio ki he meʻa ne hoko he ʻaho ko eni. Ko e anga ia ʻo e natula ʻo e ʻOtua he taimi ʻoku ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu, ʻi he taimi naʻe ʻikai ke tau ʻamanaki ki ai, ʻoku ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu. ʻI he taimi ko ia ʻoku tau tōnounou ai, ʻoku ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu. ʻI he taimi ko ia ʻoku tau nofo ʻi ha maʻumaʻunganoa, ʻoku tau fakaʻamu ki ha taha ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu, ʻoku ʻi ai pē ʻa Sīsū ai. Lelei ʻe talamai ʻe he folofola, ko Sīsū ko e fetuʻu ngingila ia ʻo e pongipongí. Ko Sīsū ko e akonaki ia. Ko e hako ia ʻo e Laione ʻo Siuta. Ko e Fakaofo ia. Ko ʻImanuela. Ko e Pilinisi ia ʻo e Melino. Ko e Fungani Maka Tuliki ia. Ko ia ko e hala, ko e moʻoni mo e totonu. Ko Sīsū ia ko e Tamai Taʻengata ia. Ko e ʻOtua Māfimafi. Ko Sīsū ia ʻoku ne tatau he ʻaneafi, ʻaho ko eni ʻo pehē ai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko Sīsū ia ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻetau tui. Ko Sīsū ia ko e Tauhi Lelei, he naʻe foaki ʻene moʻui koeʻuhi ko kitautolu he ʻaho ko eni. Ko Sīsū ia ko e kamataʻanga mo e kimui, ko e ʻuluaki mo e kimui ia, ko e ʻAlifa mo e ʻOmeka ia. Naʻa ne hanga ʻo fakavaivaiʻi ia, pea ne haʻu ʻi he tatau ʻo e tangata. Ko ia naʻe hākeakiʻi hake ai ia ʻo māʻolunga taha ko e meʻa ʻi he māmani ko eni, ke peluki e tui kotoa pē kiate ia, pea vete e ʻelelo kotoa pē, ko e tokotaha ia ke tau falala ki ai. Pea ko e tali ia ki heʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē, ko Sīsū ko ia. ʻOku ʻikai ko Sīsū ko ia ke tau maʻu ʻi he ngaahi leipolo ʻoku tau ʻai he ʻaho ko eni, ka ko Sīsū hangē ko ia, ko e punake fakalaumālie ʻoku tau faʻa hiva ʻaki, pea tau pehē, naʻa mou hao atu ki hena ʻi he hā? Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea kapau ʻe lea mai ʻa Mohi ki Taulanga ʻi he pō ko eni, te ne talamai, kuo u hao mai ʻi he taʻataʻa ne tafea ʻi he funga kolosi. Ko Sīsū ia. Ko e feituʻulaʻā ia ʻi he taimi tatau ʻi he ʻaho ne hoko ai hono kalusefai ʻo Sīsū, ʻi he taimi naʻa ne ʻi māmani ai. Kuo ne hoko ia ko e tokotaha ke fanonga ki he fāmili he pō ko eni. Kuo hoko ia ko e tokotaha ke fanonga ki he fānau. Hoko ia ko e tokotaha ke ne tuʻu hake ia neongo pē ʻoku mole ʻa e tokotaha ko eni ne fai ai e falala. Ka kuo hoko ʻa Sīsū ko e fakafetongi ʻi he ʻaho ko eni kiate kimoutolu fānau, kae pehē ki he fāmili. Talamai ʻe he folofola, ʻo hangē pē ko e folofola kuo tau lave ki ai, ko e ʻofa ia ne fai ʻe Sīsū. Kapau te u feinga ke u hanga ʻo fua ʻa hono māʻolunga ʻoku ʻikai ke u lava ʻo makupusi. Hono lolohi mo hono fālahi ʻoku ʻikai ke u lava ke aʻu ki ai. Pea ko hono loloto ʻoku ʻikai hano ngataʻanga. Pea pehē ʻe he punake fakalaumālie ko eni, tā ko e ʻofa ia ʻa Sīsū. Naʻe tuʻunga ia, ʻo ʻikai tuʻunga koeʻuhi ko ha lelei ʻoku ou maʻu, pe ko ha siliva mo ha koula ʻoku maʻu ʻe ha taha, ka ʻoku makatuʻunga ia ʻi he ʻofa ʻa e Tamai kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku fai mai ʻetau hiva, fakaʻosi mai ki he himi ko eni. 591. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻe ʻikai ngāue, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, Siʻi toki ʻofa taʻemotu ē, te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei humu ē. ʻOi ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē. Veesi fakaʻosi: Te u maʻu ha tuʻi ke takaua, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau ʻi ho lotolotonga ʻi he pō ko eni. Mau fanongo ʻi he folofola, kae ʻumaʻā e saame fakalaumālie. Mau hua ki ho lotolotonga ʻi he pō ko eni. Ka ʻoku ʻikai pē ha toe taha ʻe tatau mo koe, Sīsū. Mau ʻi heni mo houʻeiki kae ʻumaʻā e kau taki lotu, fāmili mo e siʻi kāinga ʻofa kotoa pē. ʻA e tokotaha kotoa pē. Mau ʻi heni ko e fakahounga ʻa e ʻapisia ko eni kuo hoko ʻi he taufa kuo tō ʻi he loto fale ko eni. Siʻi mohe taulanga. Mau ʻi heni mo e uitou kae ʻumaʻā e fānau, ʻe Tamai. Neongo e ʻū meʻa ni ka mau fakafetaʻi koeʻuhi kuo mau ʻilo ʻi he pō ni. Kuo ne toe hanga ʻo fakamanatu mai hoʻo folofola. Tā ʻoku kei ʻiate kimautolu he taimi kotoa pē. Ko koe ia te ke ʻomai e nonga. Ko koe te ke ʻomai e fiemālie. Ko koe te ke ʻomai e tali totonu e meʻa ʻoku feʻunga mo e anga mo homau loto ʻi he ʻaho ko eni. Ke ne hanga ʻo fakafiemālieʻi mo fakanonga kimautolu koeʻuhi ko e taufa kuo tō he fāmili. Tamai, ko e lotu ia ʻi he pō ko eni. ʻOku ou lotu atu ʻEiki ke ke hanga ʻo tāpuekina makehe ʻa e uitou kaungāʻā ki he siʻi fānau he pō ko eni. Pea neongo pē ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau pehē ʻoku ʻi ai e paea, ta ko e ko koe ia ʻoku ke tuʻu ʻi he taimi ʻa e ʻAfiona, ke ke hoko koe ko e fakafetongi ʻa e siʻi mohe taulanga ʻi he pō ko eni. Pea ʻoku mau fiefia ai Tamai koeʻuhi ko ʻemau maʻu ha tuʻi ʻo hangē ko ia ʻoku mau hiva ʻaki ki hoʻo ʻAfio he pō ko eni. ʻOku ke kau ʻi heʻemau ʻapisia. Pea ʻoku ke kau ʻi he meʻa kotoa pē. Pea neongo e māʻolunga e ʻAfiona, pea aoniu ho mafai mo pule, ka ʻoku ke ʻafeitaulalo ke ala mai ho toʻukupu māfimafi, ke ne hanga ʻo tāpuakiʻi e fāmili ʻi he pō ko eni. Tāpuakiʻi e houʻeiki, tāpuakiʻi e kau taki lotu. Pea pehē ki he siʻi toenga ʻo e tokotaha kotoa pē ʻoku ne meʻa mai ʻi he pō ko eni, koeʻuhi ko e ʻofa ʻo hangē ko ia ko e taufa ko eni kuo tō. Lotu ʻEiki he pō ko eni, ke ke hanga ʻo tāpuakiʻi mo kinautolu. Lotu ʻEiki he toenga e meʻa fakaʻeiki ko eni, ke ke hanga muʻa ʻo fakalaolao ʻa natula, ʻo hangē ko ia ko e folofola ʻoku mau fanongo ki ai he pō ko eni. Pea tuku ke mau ongoʻi ʻa e ʻAfiona ʻoku ke nofo ʻiate kimautolu ʻi he taimi kotoa pē. Ka mau ongoʻi, heʻikai te mau manavahē, heʻikai te mau ilifia, ka ʻoku ʻi ai e nonga mo e fiemālie ʻi heʻemau moʻui, koeʻuhi he ʻoku ke ʻiate kimautolu ʻi he taimi kotoa pē. Tamai, ko e lotu ia ʻi he pō ko eni. Mau hūfia atu ʻEiki he pō ko eni ki hoʻo ʻAfio Tamai, ʻa e toenga ko ia ʻa e ngaahi ouau kuo teuteuʻi he fāmili ke fakaʻosiʻosi ʻaki ʻa e meʻa fakaʻeiki mo e taufa ko eni ʻoku tō he loto fale ko eni. Ke hoko pē ia ko e tāpuaki, neongo ko e mole, ka ʻoku hoko ko e tāpuaki ʻi he ʻaho ko eni Sīsū. Tamai, ko ʻemau lotu ia ʻi he pō ko eni. Ke kei neongo ʻEiki ko fē ha faʻahinga taimi ʻoku ʻi ai ʻemau manatu kiate koe ʻi ha ngaahi fiemaʻu, talamai ʻi hoʻo folofola ʻoku ke ʻafioʻi kimautolu he taimi. Tuku muʻa ke ke hoko koe ko e tali ia ki heʻemau fiemaʻu ʻi he pō ko eni, ʻe ʻOtua Māfimafi. Mau fiefia ke fakafoki atu ʻa e lāngilangi mo e lelei mo e kolōlia mo e nāunau ko e meʻa pē ʻa e ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui ia. ʻĒmeni. Fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, Tamai, ʻAlo mo e Laumālie. ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu kia Taʻahine Fahu, Lavinia Siale Haʻehaʻe Maufahu, Lasi Koula, loto fale ʻAti ko Sainoa Mea. Fakatapu ki he meʻa fakaʻeiki mo e taulanga kupu, ʻEiki Seniai. Kae tuku pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo fai atu mei he kamataʻanga. Kau talitali lelei kimoutolu ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lolotonga. Fakamālō atu heni ki he faifekau Penitoa Mokofisi Tonga, ki he tuku folofola mo e poupou fakalaumālie, fakalotolahi ki he uitou, pea pehē foki ki he fānau. ʻE hangē ko e lotu naʻe fakahoko, ʻoku ʻikai ke fai ha paea, ka ko e paea ʻa e ʻEiki ʻoku mau ikuna ai. Fakamālō atu heni ki he kāinga kotoa pē ʻoku lava mai he pō ni, ʻetau kaungā kau fakataha ʻi hono celebrate ʻa e moʻui ʻa Mohi Taulanga Seniale, Mohi Taulanga Kupu, ʻEiki Seniale. Pea ʻoku ou tuʻu pē au ia he efiafi ni, ko au te u fakahoko atu, ko au te u MC he pō ni. Pea ko e polokalama ko eni, te tau tulituli pē ki he taimi. Ko e kiʻi taimi ko eni ʻoku ʻomai, ko e 9, ko e 6 pē ki he 9. Pea ʻe feinga pē ʻa e fānau ke tulituli pē mo tauhi ʻa e taimi ki fale, naʻa toe ʻova mai, pea toki tāmateʻi mai ʻe Seniale ia ʻa e maama, pea tāpuni e matapā, pea fekau ke tau ō ki tuʻa, ʻo foki ki hotau ngaahi ʻapi. ʻA ia ko e, my name is Osaias Kupu. I'll be your MC tonight. I just wanna welcome everybody here and to our family service tonight to celebrate the life of Mohe Taulanga Kupu, AKA Seniale. And on behalf of the family, we wanna welcome everybody here. I'll be your MC tonight, so I'm just gonna brief you guys on some house rules. I've been told that if there's a fire, there's an exit here, there's an exit there. But I guess you won't be listening out for the fire alarm. If you hear it, then just take your time and just run outside. Run outside and run fast. There's Pak'nSave, KFC, and Woolworths out there. You can go over there and hide around there. And, like, I know this is, like, a lot of people say this is a sad time, but it's not a sad time. Kapau ʻoku mou ʻiloʻi ʻa Seniale, ko Seniale ko e tama pē naʻe manako he fiefia. Feohi maʻu pē mo e faingataʻa. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku manako ai ʻa Seniale, ko e tafoki ki he tafaʻaki, pea ke lulululu mo e tokotaha ko ia. So, kole atu, tafoki ki ho tafaʻaki toʻomataʻu, ʻo handshake, pea ke pehē, "Hey, Tox, fēfē hake?" So please turn to the person on your left and say, "Hey, fēfē hake, welcome." And smile. Hey, Lavinia, how are you? Good? Okay, and just turn around to the back and just have a look and scan the room. Kapau ʻoku teʻeki ke say hello ki ha taha, ko e taimi eni ke tuku e fakamahumahu ka ke say hello. So turn around, Fatani, turn around. That's the one, that's the one. Okay. So, ko Seniale foki, ko e tangata fiefia, pea tangata pē ia ʻoku ne manako ki he feohiʻanga. Pea ko e pō ni, you will hear the voices of his children. Tomorrow, you know, the girls there, that's Seniale's grandkids. And tomorrow you'll hear the voices of his kalapu, his kava drinkers, the Fofoʻanga, the Mohetaha, and just about every kava drinker around the area, you'll hear them as well. You'll hear all his organizations, all his community friends tomorrow and throughout the next couple of days, just to share and celebrate his life. And then we'll go over to Vaimoʻui on Wednesday, and you'll hear the stories there, ki he ngaahi tala tala ko ē ʻene ngāue ko ē ʻi he siasi. Ka ko e pō ni, ʻe fakahoko atu e fānau ʻenau fanga kiʻi manatu melie ki he tangata ko Moʻetaulanga AKA Seniale. Pea ʻi he taimi ko ia, ko Seniale naʻe ʻi ai ʻene tamaiki fefine ʻe toko tolu, ko Simote Kaiau, naʻe jokes. Ka mo Semisi ka jokes. Ko e ʻuluaki ko Fakalava Katonga, te ne toki fakahoko atu ʻene hingoa kakato, pea mo Irish Luluai, te ne toe fakahoko atu ʻene hingoa kakato naʻe fakahingoa ʻaki, pea mo Kapiolani Tupouteisa, pea te ne toe fakahoko fakalelei atu ko hono hingoa, ʻenau hingoa kae ʻai pē ke kiʻi taimi ke nau meʻa mai ki ʻolunga. Pea te nau fai atu pē ʻenau kiʻi pōtalanoa atu pē, ke nau manatu melie ki he tamai ʻofa ko eni. Pea ko ʻene ʻosi pē ia, pea lea leva e kau sū tangata, pea ko ʻene ʻosi pē ʻe tuku atu kiate kimoutolu ki he fāmili, moutolu, open it up for you guys to come and share something about how you knew Seniale. Pea ko ʻene ʻosi pē ia ʻe tuku leva ki he faifekau, ki he puleako, Toketā Faifekau Nāsili Vakauta, ke ne fakaʻosi ai e fakafāmili ko eni. Pea ʻe tuku atu leva e faingamālie ki he maʻu feʻiloaki mo Seniale. Ka mou kiʻi faʻa kiʻi milimili kae feinga hake ʻa ʻAlisi, ē? Mili, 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 malimali, malimali, mili, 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 pasi, pasi, ua, ua. Ko e milimili foki naʻe saiʻia foki ʻe Seniale he milimili. Pea mahalo ʻe toki share atu pē ʻa Tupou. Ko Seniale foki naʻe kiʻi takai holo ʻi Tokoloa, te ne ʻiloa ai ko Jerry. Pea ko Jerry naʻe poto he lea faka-Haʻamoa. So, not disrespecting the Samoan brothers, but my father, he knew how to speak Samoan really well. So, mili, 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 ko lava ko meʻa hake ʻolunga. Mili, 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 patia, patia, ua pati, ua pati, tiger, tiger. Sai, ʻai tafaʻaki ko ē tuku e sia noa ia. Tafaʻaki ko ē, tiger. Tafaʻaki ko eni, buffalo. Buffalo. Buffalo pē ena. Okay, so please, naʻa mau ʻosi kole ange pē ke, we're just gonna keep it short and simple. And we've done all the crying. Kuo ʻosi lava e ngaahi tangi ia, ko e taimi ni ia ko e celebrate pē e life ʻa Seniale. Hi everyone, my name is Kapiolani Tupou-Tesa Leuatea Kupu. I'm Taulanga's youngest daughter. Dad was a man of God. He had a heart of gold, a smile that will never be forgotten. Dad and I had the funniest bond together. He loved his kava and Lion Red. He was a diehard Westsider. He loved his wrestling. His favorite drink was Mountain Dew. Favorite food was seafood and lamb curry. And his favorite dish making was goat curry. The last 9 months journeying with Dad was the most hardest time for us. But Dad never wanted us. He didn't want any of us to feel sad. He always wanted us to be happy. He will always tell us that everything will be okay. All we have to do is pray and trust in the Lord. I have so much memories, and I will forever cherish it in my heart. I thank God for blessing me with the greatest father. Thank you for always encouraging me to do my best in life, supporting me from small to big. I thank you, Dad, for making me the woman I am today. I love you so much. I will miss you, and you will always be in my heart. Mālō ʻaupito. So, I mean, God is good? And all the time? God is good. Okay. First of all, I'd like to thank our Heavenly Father for bringing us here. Not to, yes, to cry, but to celebrate the life of our father. I will take this opportunity to introduce myself. My name is Iris, Irisi Ana Luluai Kupu. I'm number four out of Mohe Taulanga's daughters. Oh, children, not daughters. Or the middle child. Dad was the light of every gathering that he would attend, whether it was church, funerals, birthdays. He would always find a way to make everyone happy and smile. There was never a dull moment for Dad to get angry, but he will tell you straight. If he's angry, he'll tell you, "Tangutu ki lalo, ke ta talanoa." Or he'll tell you straight out. Dad taught me to love unconditionally. And have a loving heart and giving. And it just shows in me today that everyone that's here, that's journeyed since the day of his passing, that's Dad's love for you and everyone. Yes, growing up, when I was growing up, Dad had heaps of family, and growing up at 134, there wasn't a moment, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia naʻe, it's just Mum, Dad, and us kids. We had family from Tonga, family from everywhere. And what Dad did was he just worked to feed us kids and feed our family and just loved and giving. And that's what Dad has taught me today. And not only Dad loved his family, but he loved the wider community, congregation, and also his church. And also he had a love for his kalapu, the Fofoʻanga and the Mohetaha. And I've always heard growing up at Grey Lynn, coming to Henderson, I've always heard Dad say, "Ke hoko e ua ko e taha." And Dad really, yeah, he was full of joy and happiness. Me and Dad had a relationship and a bond that no one understood, not even my siblings. Only he would understand me. He was also beside probably, like, saying, "Tuku e tangi, fai mo lea ke vave." He was always beside me, and he would always challenge me to a point where I would just get angry and I'll snap. And then all he says is, "ʻAilisi, are you okay?" Dad always had my back. Up to last week. I'm surely gonna miss him. But man, it's all right, 'cause he's teaching me to love. And I love you, Dad. Thank you for being my father. Thank you for being my role model. Most of all, thank you for being my friend. Thank you for all that you've done for me and my two babies. ʻAlu ā koe, ʻikai ke toe fai ʻemau ui atu kia koe, mo ʻemau lālānoa atu kia koe, and where my kids run to you when they get in trouble. Dad, your guiding hands will always be upon my shoulders and will remain with me forever until we meet again. I love you all. Thank you so much. And yes, I'm crying. I can't stop. Mālō, ʻofa atu. Mālō e lelei, ko hoku hingoa ko Patafe Fakalau ʻAtonga Kupu Poʻoi. Ko ʻeku manatu melie ki he tamai ko eni, kuo ʻosi fakamatala ʻe hoku tehina e ʻulungaanga e tamai ko eni. Ko e tamai ʻofa. Ko e tamai naʻe ʻikai ke loto ke mau fiekaia, pe fiekaia ha taha ʻe ʻalu ange ki ʻapi. Ko e fie vahevahe pē he ngaahi ʻaho kimui. Pea hola e tamai ko eni. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ou maʻu faingamālie mo ia he falemahaki, ko e teʻeki ai ke u tangutu hifo, kuo ne ʻosi ʻomi e veesi folofola ke u lau. Pea mo e ngaahi veesi folofola ko ia ʻoku ne akonakiʻi mai maʻu pē au he taimi kotoa ʻoku ma nofo toko. Pea ʻi he ngaahi ʻaho mai kimui ni naʻe ʻikai ke u hanga ʻo fakatokangaʻi. Naʻa ne ʻomi kiate au ʻa Sione vahe 15 veesi 5. Pea ne talamai kiate au ke u lau ange. Pea u lau ange ki ai ʻa Sione vahe 15 veesi 5. Ko e sinoʻi vaine au, ko e ngaahi vaʻe kimoutolu. Kapau te mou piki kiate au, pea u piki kiate kimoutolu, ʻe fua lahi hoʻomou ngāue. ʻE ʻikai te mou malava ha meʻa ʻe taha ʻo kapau ʻe ʻikai te mou piki mai kiate au. Vahe 7. Kapau te mou piki kiate au, mo toe piki pē he ngaahi fakahinohino naʻa ku fai atu, pea ʻe ʻoatu ha meʻa pē te mou lotu ʻo kole ki ai te mou maʻu. Naʻa ku nofo he ngaahi ʻaho mai kimui ni ʻo fakalaulauloto ʻi he akonaki ʻa e tamai ko eni he ngaahi ʻaho toe siʻi. Ko e meʻa naʻa ne talamai kiate au, Lava, neongo ʻeku mamahi, neongo ʻeku faingataʻaʻia ko eni, ka ko e taimi ʻoku ou nofo ai ki he ʻEiki, te u malavaʻi ʻeku ngaahi faingataʻaʻia kotokotoa, te u hangē pē ia kiate koe, Lava. Neongo ʻeku vaivai, ka ko e taimi te ke nofo mo ke puke ʻEiki ho moʻui, te ke lavaʻi pē meʻa ko ē. Ka pehē fakafetaʻi ange mo. ne nofo ki he folofola. Ko e tamai naʻa ne moʻui ʻaki e folofola. Toko fakamālō ʻi he ngaahi ʻaho kimui ko eni, naʻe ʻikai ke u anga fakatokangaʻi. Te u toki, kuo tangutu, teʻeki ai ke u tangutu. Ne ʻosi ʻomi e veesi tulou ʻa ko ʻeku manatuʻi he pō he ne ʻalu fakamuimui ki falemahaki. Pea u ʻalu atu ko au mo Kupu. Tau mai ke ma tafitafi, hūfanga he fakatapu. Pea kuo ʻosi ma tafitafi. Pea ko e ke u ʻalu pea talamai ia, ʻai ke kai pea ke tuku ke ʻalu. ʻO taimi ko sai pē ia. Pea teʻeki ai ke ʻosi e fai ʻeku ngāue, kuo u hanga ke ʻalu ʻeku lotu ia ʻo tāpuakiʻi e meʻakai. Ko e fēfē ngaahi meʻa ʻoku fakangalongataʻa he moʻui e tamai ko eni. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ʻeku moʻui hangē ko e lau ʻemau tuongaʻane, ko e ʻaho eni ʻa e mamahi. Ko e ʻaho fakafetaʻi, pea mo e fiefia, he koeʻuhi ʻoku mau ʻilo ʻoku ne ʻi he feituʻu ʻo e moʻui taʻengata. Ko ia pē, mālō. Moʻui ʻetau ʻEiki. Maʻu ai pē. Ko e sio pē ʻoku mou kiʻi hangē ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke mou kiʻi ngaungaue. Pea kapau ʻoku mou ʻiloʻi e Seniale, ʻoku ʻiloa e Seniale ko ʻene pehē. Pea ka kole atu pē ke mou kiʻi pehē ʻoku kiʻi mā pē fakatapu, ka mou pehē pea put up your west side, west side. ʻAi hake west side ko ia. ʻAi hake tafaʻaki ko ē, that side over there, put your west side up. Yeah. Ka mou kiʻi pehē pē taha, ua, tolu, west side. West side. Ko e pē faingamālie ko eni, talitali lelei Honourable Lord Baker, mo e lava mai e efiafi ni, ʻi he kaungā kau ʻi he ʻaitaunaʻa ki heʻetau Seniale. Ko e taimi ni ke tau fanongo ki he kau sio tangata, pea ʻoku na sio mai pē, pea ʻoku mohe taha, pea taha ia ʻoku siʻi tuʻu mai ia. Kae mou, ʻai muʻa, ko mou taimi ia, ko mou Ricky Rice, can you get up now? Sure, please. But like, listening to the girls say, ko ʻemau ʻapi foki naʻa mau tupu hake, ʻio naʻa mau kiʻi tokosiʻi pē, ka naʻa mau tokolahi. And I wanna acknowledge all my other sisters that stayed with us. There was Felicia Tuita. There was Latu Akaveka. There was Teleni, Teleni Sia. And there was many more women. There was Carlo who stayed with us. He's married to Kolomula now. There was heaps of women that stayed with us at 134, and Folau, and Tina, and Elisiva. ʻOku ʻikai ke u maʻu pau ko e hena Elisiva, ʻi he Sini also stayed at 134 as well. And there's all these women that stayed there, and they were all our sisters. And they treated all the sisters all the same as well. There was Heleni, there was Akosita Puakahuhua, there was Daisy Puakahuhua, there was Heleni Alatini, there was even Lavinia and Ana Maʻasi and Teia, they used to stay over. Hūfanga-leʻo ʻUhila, and there's heaps of other girls that stayed at home, and they called Dad, they called Seniale their father as well. And you'll hear most of some of them as well. There was also, you know, Agnes Tupou, heaps of kids that used to stay over at the Seniale's place. So just acknowledge all the sisters that became our sisters as well. So I wanna ask Simote Kaihau and then Semisi Kupu and then Mervyn Kupu to come up, please. And Mote is gonna sing a song as well, so come on, Mote. Don't let him. Come, brother. Fakatapu atu ki hotau ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Kae ʻatā mo au ke fai ha kiʻi lea manatu melie ki he tamai ko eni ko Moheitaulanga. Ko hono moʻoni ʻoku lahi ʻaupito e manatu melie ki he tamai ko eni. Talu pē Makeisi mo e taukete, naʻa ne talamai ʻoku ʻikai ke ne toe tokanga mai ia pe ko e hā e meʻa te ma ʻalu ʻo fai, pe te ma ʻalu ʻo ʻaote he uike ni, pe ko e koloa pē, kapau ʻikai ke ne sio kau mo kupu he lotu he Sāpate. Te mau, ko e naʻe loto pē tangataʻeiki ke mau tokanga ki he lotu. Ko e tangataʻeiki naʻe ʻofa. Naʻe hoko pē ha fekeʻikeʻi he mau loto fale, naʻa ne loto pē ke mau haʻu ʻo tangutu ki lalo, pea fai mau lotu, pea ʻosi ai pē. Ka ko e tangataʻeiki naʻe tokanga ki he meʻa ko e fakafāmili. Ke tuku ai nofonoaʻia pea fai mau lotu. Fakatahataha mai kātoa fānau. Pea ko hoku hingoa ko Simote Lauheʻa Kaihau Kupu. Fika ua au meia ʻOsaiasi Kupu. Pea ʻoku ou fakamālō atu kimoutolu, mou siʻi lava mai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia koe, Ted, ke ʻalu ka, ʻoku ou sio fangatua tokotaha pē mo Meveni. Mo, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe. Love you, Dad. Mālō. Mālō e tau toe moʻui. Ko hoku hingoa ko Sēmisi Kupu. Ko au ko e fika nima ʻi he fāmili. Pea ko e kiʻi manatu, kiʻi meʻa pē ʻoku ou kiʻi manatu, fakamanatuʻi ʻeku tamai, Mohetaulanga Kupu. Ko ia naʻa ne hanga ʻo, ʻoku ou ʻilo ʻa e ʻOtua mei he tangata ko eni. Naʻa ne faʻa hanga ʻo taaʻi au he pongipongi Sāpate kotoa ʻoku kei leka, ke ʻalu ʻo lotu. Neongo pē ʻoku fuoloa pē ʻeku taʻelotu ka ʻoku ou kei ʻilo pē e ʻEiki. Kiʻi fakamanatu pē meʻa ko ē ʻoku ou manatuʻi ko ē. Lahi pē meʻa ko ē ʻoku ou manatuʻi ka meʻa pē taha naʻa ne faʻa ʻai mai ke tuhiʻi hono nima, naʻa ne faʻa hanga ʻo kuku hono nima ʻo pehē, ʻo talamai ke hanga ʻo tuhiʻi ʻaki ʻoku laʻe. Naʻa ku faʻa hanga ʻo tuhiʻi ʻaki ʻoku laʻe ʻo, ʻi ai siʻisiʻi pē ʻoku hanga ʻo hanga ʻo toe hanga ʻo tuhiʻi au. Mahalo ko e meʻa ko e kiʻi vale ai. Ko e tangata ko e sana pē naʻe fakatūlolo, naʻe lahi hono fakakātaki. Naʻe pau pē ke lahi hono kātaki pē naʻe mali mo Neli Kupu. ʻIo. Ko e sana ko eni ko ē. ʻE ʻikai pē ke ngalo e sana ko eni ʻoku ʻatamai. Naʻe lahi pē ʻeku taʻetokanga, pea u haʻu pē ʻo fakafefeka pē, ʻoku ou tui naʻe hanga ʻe sana ʻo taaʻi au. Ka u lea pē, lea mai pē sana, Misi, ʻa e tokanga ke lotu. ʻOku ou fiefia pē naʻe ʻikai ke taaʻi au. Ka ʻoku ou ʻofa lahi pē sana, hono fāmili. Mahalo ko hono siʻi ʻalu atu eni ʻoku ʻikai ke toe fai ha pā takai holo, ʻoku ou tokanga. Ka ʻoku ou ʻofa atu pē kia moutolu kotoa, mou lava mai. Ka ʻoku ou ʻofa atu. Mālō. Hi, my name is Mervyn Kupu, the youngest of Mom and Dad. He was quite relevant to all his appointments. At in the better place. And if he struggled, Yeah, that was the words from the brothers. Ko e fanga kiʻi manatu melie pē ia ʻa e fānau tangata. Pea mou sio mai pē ki he kehekehe ko ē ʻemau natula. ʻOku ʻi ai e tama ʻoku faʻa lea, ʻoku ʻi ai e tama ʻoku fuʻu lahi ʻaupito pē ʻene lea, ʻoku ʻi ai e tama ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻane ʻulu, ʻoku ʻi ai e tama ʻoku ʻulu fakatafaʻaki, ʻoku ʻi ai e tama ia ʻoku ʻulu kakato. Ka ʻoku mau kau meʻa pē he fāmili, ka ʻoku mau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Pea ʻoku ʻi ai pē tokolahi ʻaupito e ngaahi foha ko ē ʻa e Seniale, pea mo e ngaahi tehina naʻa mau maʻu faingamālie, ko e Vita Tapueluelu pea mo Faui, ko ʻAkapei mo Tofiʻa. Ko tokolahi ʻaupito ko Vilisoni Mafileʻo pea mo Moana Teutau. Pea Lolo Tuʻuhetoka. Even we had, like, the likes of, they're all reverends now. Reverend Ikilifi Pope used to come over and stay at home with us as well. Sifa Pole, Sione Haukinima. They were just, like, all guys that just used to come over. Amaka, and there's heaps of guys that used to come and live with us. And, you know, Dad just took everyone. And during the next couple of days, you're gonna hear those stories. You know, we were even shocked. Sometimes we would wake up and his clients will be sleeping with us in the garage. And we'll be going, "What the heck?" And, or else he'll be, like, drinking kava with all these people that we haven't seen, that we don't know or just met. And all we were told was, "That's your cousin or family." Like, mālie, mālie. And just enjoy it. You know, we had Mansiu Palelei and Livini and all that. So there's heaps, and even Antonio Pusi Tapueluelu, all the way from Melbourne. You know, he stayed there for a while as well, and we all still stay there, and all of us are here to celebrate his life. I just wanna ask Tali and Ozzy to come up and say a few words. Tali, Ozzy. And these guys will speak on behalf of the other grandchildren. Hi, my name is Tali Papalangi Poʻoi, and this is my brother, Osiasi Poʻoi. We're the eldest grandchildren of Nanny and Moetalanga Kupu. One memory that I loved about my granddad is when we have fakataha, especially on me and Missy's birthdays, he would give us this Bible verse. And the Bible verse that he gave me this year for my 20th birthday was from Ephesians chapter 6, verse Ephesians chapter 6, verse 1 to 2. It says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. honor your father and your mother, which is the first commandment with the promise, so that it may go well with you and that you may enjoy long life on the earth. Granddad, I thank you for spending 20 years of life with me. And I appreciate you for everything that you've done for me, Ozzy, Neo, Amelia, Hea, TJ and Rosina, and Nelly Junior and Giselle. All of us grandchildren are blessed to have you as our grandfather. Thank you for spoiling us, praying for us. It's been a hard journey, experiencing your sickness. And we will miss you. You're in a better place now. You rested in peace with no pain and suffering. I'm gonna miss driving with you to Macca's and buying frozen Coke. And everything with you will be cherished, my memories. And ko ia pē, mālō. Hi, my name is Ozzy. I'm the second oldest grandchild out of Moe Taulanga, AKA Seniale. The part I like about him is he takes me to his room to read the Bible, and every chapter he reads, I always understand it. He'll always be on my heart. And I'd like to thank him for being with me for 12 years. And it's been a tough journey for us grandchildren and his family. But we're celebrating his life for 71 years. Yeah. Mālō. Moʻui ʻetau ʻEiki. Maʻu ai pē. And there's heaps of our other grandchildren or nieces and nephews, they call Dad grandchildren. You know, like Ana Malau's kids, they always travel from Wellington to see Seniale, Emeline's boys, Emeline's tribe, they always come over and see him, and also all the kids just around in the area. And there's Mohe and Lauhea, Amelia, Dominica, and all that. So there's heaps of grandchildren, or there's heaps of kids that called Seniale their papa as well. And we're very blessed, as you heard. Kapau ʻe ʻi ai ha kiʻi manatu melie, ko Seniale foki ʻoku manako he sio fanga tuʻa. Pea ʻoku fakaʻaori foki he ʻoku ne promote, ko ʻene ngāue foki ko e promote e anti-violence, pe, you know, stop the violence. Ka ko e manako ia ke ʻalu pē ʻo tānaki kātoa e fānau iiki ʻo fekau ke sio he fanga tuʻa. And then next minute, hangē ko e lau ʻa Sēmisi, fekau ʻe Seniale ke lele mai ʻo tuʻu ʻi hono nima. Ko e sio ia he fanga tuʻa. And like, it'll be like, "Do you smell what the rock is cooking?" And that's what Seniale will do. He'll watch the wrestling from, like, 24 hours. And kapau te ke aʻu atu pē ko e foʻi au ia, kole fakamolemole atu ki ai ke ʻai muʻa ke mau kiʻi sio ha ʻakapulu ʻoku moʻoni, ʻoku real. Talamai pē, ʻe sio ki ai e fanga tuʻa, sio hangē ko King Haku mo e kau tama ko ia. Mahalo naʻe ʻi ai pē ha boxing ring ʻi Neiafu. ʻoku nau fangatua holo mai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou manatu melie ki he tangata ko eni, naʻa ku talaange ki ai, naʻa ku talaange ki ai ʻikai ke u lava ʻo ia. Naʻe talamai foki ʻe tuku e tangi, naʻa ku talaange ki ai, ʻikai ke u, I will never be you. Or Yeah, I told him, ʻikai ke u lava ʻo ia hokosi. ʻA e ngāue ʻoku ke fai. I can never be you. Pea ke longo, pea ne pehē mai, well, don't be me, be you. ʻOua te ke fai koe ke hangē koe ko au, he ʻikai ke ke hangē koe ko au, ʻoku kehe pē au. Hangē pē ʻoku ou feinga koe ke ke hoko ko koe. And that spoke a lot to me, and I said, oh, okay, he's sweet. I wanna do me, how I can do me. And that's what I've learned from this man. Pea mo e ngaahi meʻa ko ē hangē ko e ʻofa he mata fāmili. Ko e motuʻa naʻe ʻofa ʻi he tauhi fānau, ko e tauhi fāmili. Tauhi ʻene vā mo ʻene ngaahi tuofefine, ʻene vā mo e houʻeiki, ʻene vā mo e siasi, ʻene vā mo ʻene hoa ʻosi koula, ʻene vā, naʻa mau ako e meʻa lahi mei ai. And one of the things I learned was, one thing that I learned from Dad is that our mother would, like, say, kapau ʻe ʻita ʻa Neli, ko e fakamolemole pē kia Neli ʻoku fakahoko. Kapau ʻe ʻita ʻa Neli, ʻoku lea ʻaki e ngaahi saame kehekehe. Saame ni ʻoku, Saame 245. Ko e konga e fakamotuʻa. But all the Psalms that Nelly would say to Dad, Dad would just look back and he would malimali. He would say, "ʻIo, sai pē. I love you. You are my number one. You are my first and my one." ʻAlu atu e Saame 100, ʻalu atu e Saame. But that's what I learned from Dad, was how he loved his wife. And ʻa e mahuʻinga e tauhi vā. And there's heaps of stuff that I wanna share, but time is valuable. And all I can say, Dad, ʻoku ou ako e meʻa lahi meiate koe, pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻomai e faingamālie to be me. And I love you so much. And ma ʻela eni he fai mahaki. Pea ko e haʻu eni e neesi. Pea ko e folo ko ē foʻiʻakau, faifekau, folo foʻiʻakau. Pea ko e anga maheni foki e neesi, ko e folo foʻiʻakau, pea folo ʻa e hina vai. Ē? ʻAlu ke folo e foʻiʻakau, pehē mai Seniale ia, tuku e hina vai. Ko e toʻo mai e fuʻu hina kouki. Ko e toʻo mai kouki, folo e foʻiʻakau ʻaki e hina kouki, toe meʻa, toe taʻofi mai he neesi ʻo pehē mai, "Oh, Mr. Kupu, you can't be drinking Coke with your tablets because your sugar levels are going higher." He goes, pea pehē Seniale, "Siʻi kai muʻomuʻa." ʻOsi ʻa e foʻi kouki ia. ʻIkai ke u toe taʻofi ia au, because, you know, well, we sort of like said, we'll just let the Seniale enjoy it. And, you know, so Coke and Oxynorm, oxycodone, work really fast. So, right now, we're gonna give it up to, ʻe kiʻi fakaava atu e faingamālie ki he fāmili, kapau ʻoku ʻi ai haʻo kiʻi manatu melie, foʻi toko ua pē, ke haʻu leva, ia, ke hoko leva, ʻoange leva ki he Toketā Nāsili Vakauta, ke ne fakaʻosi ʻetau polokalama, pea hoko atu leva ʻa e foʻi ua. So, fakaʻatā atu pē, ko ia ʻi he fāmili ʻoku fie haʻu ʻo fai ʻa e manatu melie ki he Seniale. Turn to the person next to you and have a smile. Tulou atu Lord Lekune. ʻAta fakaʻapaʻapa kia Angakehe, pehē ki Mapu Talau, haʻa matāpule. ʻAta fakaʻapaʻapa ʻai pē ki he kau faifekau kotoa pē, mo e haʻa taki lotu, mo e neʻa. ʻE fakalāngilangiʻi e tangata fangatua ko eni. Ko Seniale. Ko ʻeku fakaʻapaʻapa mo e fakatapu makehe ki he ope ʻo e ʻaho ni, ko e fahu ʻo Mohe ʻi Taulanga. Hifo Fuakupu, ko e fefine ko Mafukaunanga. Ko ʻene tama Lavinia Siale Haehae. ʻOku ou ʻoatu e fakaʻapaʻapa fahu e fale ʻo Siosateki Tonga Lekune. Tuku muʻa ke u hao hake hē ʻi he lotu lelei ʻa hotau Fakamoʻui, ke fakahoko atu ha manatu melie maʻa e tamai, ka ko e kui, ko e tokoua, ka ko e faʻē, kiate kitautolu hono kotoa. Fakapō siʻoto ʻofa ki Vakataumai. Funga Manono, Fakaʻulunafa, Piki e ʻApi, ko Loto ʻUiha, mo Malaʻelahi. Tuku ke u heʻaki ʻa e fakatalutalu ne fakakoloaʻaki ʻo ʻEiki fau ai ʻa hoto fakakoloa, kae tuʻa faufaua ʻa e meʻa ne fakahoko fatongia. Hūfanga atu pē muʻa he kolosi ʻo e fakalaulau. ʻOku ou maʻu ha fiefia makehe ʻo e loto fakamālō, ʻo e houngaʻia he sio ne heni ʻa Lord Tangipā. Mei he kamataʻanga ʻo e fāmili ko eni, ʻo ʻOsaiasi Veikune, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko ʻOsaiasi Tonga Faleola. ʻOku lahi ai, ʻoku ʻi ai ʻa ʻInoke Fotu ʻa Falefā, ko e fale ia ʻo Lord Tangipā. Meʻa mai mo Lord Veikune, ko e fale ia Siosateki Tonga Veikune. ʻOku mau ongoʻi ai ʻa e fanga makapuna ʻo Paula ʻAtevolo Konga ʻIka. ʻEmau lāngilangiʻia mo e fakamālō hoʻomo meʻa mai ke fakalāngilangiʻi ʻa e motuʻa fangatua ko eni, ka naʻe taha pē ʻa e meʻangāue, meʻangāueʻaki he fefine ko eni ki he Seniale. Pea ʻoku ou fiefia he ʻaho ni ke fakahā atu kiate kimoutolu fāmili ʻa e ʻuhinga, ʻa e pe ko e kaunga ʻi loto fale ʻo ʻOsaiasi Veikune, ʻiloa ko ʻOsaiasi Tonga Faleola. Ko e mokopuna ko eni ʻo Paula ʻAtevolo, ko e siʻisiʻi taha ia. Ko Mohe Taulanga ko e siʻisiʻi taha ia he fānau ʻe, he hono fanga taʻokete ʻe toko nima, ono ʻa Mohe Taulanga. Naʻe ʻi ai hono fanga tuofāfine toko fitu. Hono fanga tuofāfine toko fitu. Ko e natula e kiʻi fāmili ko eni, ne vave mālōlō ʻa e faʻē ʻa Mohe Taulanga. Pea iku ai, mavahe mai ʻa Tisiola mo Paula Konga ʻIka ki Tonga, haʻu mo Viliami ʻo mai ki he ako. Naʻe hanga ʻe he tamai ʻa Taulanga ʻo fakanofo e faʻē he ako. He nofo tau ʻa e faʻē. Kei taʻu 6 ʻa Mohe Taulanga he taimi ko ia. Ne ʻave Sīlia ko honau meʻi tangata fefine ko Sei Fualolo ʻe ʻAna. ʻO nofo pea mo ia. Ne fai ʻa e nofo he taʻu lahi. Pea mali e faʻē ko e tangata talavou Vavaʻu, Sēkope Lutunailai. Ne hiki mai Lutu ki Tonga pea mo Tapo ʻo nofo ʻi he ʻapi ʻo Taniela Afe Taumoepeau, pea mo Seini Taumoepeau. Ko e faʻē ko ia ʻa, ʻa ia ko e mātuʻa ia ʻa Setaita. Ko e faʻē ko ē ʻa Seini ko Meleane. Ko Meleane ʻoku ʻi he fale ia ʻo Manase Fokimoana, ko e taha e fānau ʻa ʻOsaiasi Veikune. Ne fai ʻa e nofo ai, ʻo foaki ai ʻe Taniela Afe, ʻa e kelekele, ʻa e ʻapi mo Lutu mo Tapo, ne muimui mai ʻa mo e taulanga ʻa Lutu mo Tapo, ʻo kamata e ako ʻa ki Tonga. Ko e meʻa pē naʻa mau ʻiloʻi, koeʻuhi ko ʻene siʻisiʻi taha, naʻe ʻofa lahi taha pē ʻemau faʻē ai. Ne haʻu ki heni, ko ʻemau haʻu ki heni, mau ʻofa ʻaupito ia mautolu. Ka ko ʻeku tuʻu he ʻaho ni, ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ha ʻulungaanga fakaʻotua, ʻa ia, ko eni, ko e mautolu. Ke mau hoko ʻo toe lelei ange. Ko e hisitōlia hingoa Moheitaulanga. Ne fai ʻe Kuini Sālote hiva ko ē fakaʻiseʻisa e Matangitonga. ʻI he taimi naʻe fāʻeleʻi ai ʻa Moheitaulanga, naʻe tau e Hifo Fua he uafu. He uafu Halaevalu. Pea ʻomai e ongoongo kuo mālōlō ʻa Siaosi ʻUlukivaiola. Naʻe hanga leva ʻe Melenaite Tuʻipelehake ʻo fakahingoa ʻa Moheitaulanga ko Moheitaulanga, pea toki tānaki ʻe au ʻa Hifo Fua ko e puki ai. Ko e ʻuhinga ʻa hono ʻuhinga hono fakahingoa, ko e mohe ʻa, ko e ʻuhinga ko e toki maʻu atu ko ia ʻa Siaosi ʻUlukivaiola ko ʻene pekia, pea ui ai ʻa Moheitaulanga ko Moheitaulanga. Ko hoku ʻuhinga ia, ko e ʻaho ne tuʻutuʻu taufa ai e taulanga ʻo e lolo ʻa Halaevalu. Lepa siʻi pea noʻo taula ʻa Hifo Fua, lōmekina ʻe he pule fakaleveleva ʻo e sōtiaka. ʻO toʻo ai hoku kakala, ko e manatu ʻa e tangata, ko e manatu ʻa e tangata ʻaonga ne fakatoukatea, hāhāmolofia, ko e kaivai ʻo hono kuonga. Ka ko e ʻaofivala, noʻo kafa ʻo e toluʻi kuonga. Moheitaulanga ʻa Hifo Fua. Ko e 1950 ia, mo hoku ʻaho fāʻeleʻi, pea mo e kakala hingoa, ne tō mei he taʻahine ʻo e ʻotu langi, ka ko e heilala lūpū ʻo Tavahe. Fakafetaʻi ʻemau koloa, mo e fakaʻapaʻapa ki he fale ʻo Siosāpeti Tonga Veikune, he fakakoloa ʻemau faʻē ʻaki ʻa e hingoa fakaʻofoʻofa ko ē. Ke ʻomi ke nounou ange, ʻoku ou fakatulou atu Mafi Kaunanga, kaungā Lavinia Siale Haehae. Kae ʻoatu muʻa Lord Veikune ʻa e kiʻi fakamālō tuʻa ʻa e finemotuʻa ni ki he ope. Kāingaʻi faʻē ʻa e motuʻa ʻoku tau fakataha ai he ʻaho ni. ʻOiauē pea ʻoi hoto fakapō. Kia Viliami Fehoko Manavahetau, mo e fanga makapuna ʻo Liʻifau Tuʻihaʻangana, pea mo Malupō ki he Houhaʻangana. Ko e fuʻu ʻanga ʻe nofo ʻa e fefine Fatafehi ʻo Lapaha. Ki Vakataumai pea mo e Muihouma. ʻIsa kia Nōpele Fakatulolo, pea mo Nōpele Nuku, Fotu, mo e fānau tama ʻa Noʻo Tapaʻingatu. Fane Tupou Kolotolu. Lolo ʻa Halaevalu, ke ke meʻi te pē. Kae fakaaʻu atu ʻeku fakafoa ki Taulanga, ki Talaufanga, mo e ʻAna ʻo Hina. Sia ko Kafoa, ʻAlo ʻi Talaue. Mafi Fatongia Tau, ʻisa ʻeku paea fonua ʻo e ʻAolele Langi. ʻOfa atu ki he Fakaʻulunafa, pea mo Funga Manono, ki he Tuʻi Matoto, Taniela Likuhihifo mo e fānau ʻa Lofanga, ko e hama eni kuo mapaki kia Famango mo e motu ko Okoʻatā. Kuo fai lā e kalia ʻi he taulanga. Fakamālō ki he ngaahi kuku fekauʻaki kotoa pē ʻa hoʻomou fepikipiki hama he siʻi folau ʻa e seniale. ʻIsa, heʻikai ha lea feʻunga ke fakahā ʻaki ʻeku houngaʻia hoʻomou meʻa mai, tautefito ki he fāmili faʻē ʻa seniale. Pea moʻoni e lea ʻa e kautahi, pua talefusi mo e ʻalo ʻi talau. Mou nofo ā kau ʻalo. Pea kapau heʻikai ke u toe haʻu, pea kuo kelekele ʻaki au ʻa Tongatapu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, ʻofa lahi atu ki he fānau kuo nau aʻusia ʻa e mole ʻa e tamai. ʻE toe mahuʻinga e tamai heʻene mole. Ka ʻoku tau fakamālō, fānau, ko ha ʻulungaanga fakaʻotua, ʻe ʻi ai hoʻomou tamai ke akoʻi ai kitautolu. ʻOfa lahi atu ki he tapu. Mālō. Mālō. Pea ʻatā pē, ke kapau faingamālie, kapau ʻe ʻatā ke manatu melie ki he seniale. Still open. Just wanna welcome Dad's workmates. I just, like I said, I'm the MC and I've just been texted that the workmates are here, so if you're there, can you put your West Side up? Oh, yeah, I can see. Yeah, but welcome anyways. So, okay, ʻatā pē ʻa e microphone ke tau hoko atu e manatu melie. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Ko e ʻOlovaha ia heʻetau feohi ʻi he efiafi ko eni. Tapu atu heni Nōpele Veikune. Fakatapu makehe heni ki he fahu ʻo Mohetaulanga. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua maʻu mo sea he efiafi. Langilangiʻia pea kakato ʻetau feohi ʻi he efiafi. Tapu atu heni kia ʻAlipate Tufui mo Mā Tuivaihoi. Fakatapu atu heni ki he faifekau, ʻo mā ʻa e kāinga kotoa pē ʻo Mohetaulanga ʻi he efiafi ni. Kuo lave ʻeku pōpoʻuli ʻa Longakau pea mo Veitatau he ʻaho ni. Koeʻuhi ko ia e mole ʻoku hoko ʻi loto Sailoane. Te u tuku muʻa ke u fakaʻapaʻapa ai, te u tuku ke u hūfanga atu ai ʻi he tala maʻu lelei ʻo e fonua mo e lotu ʻi he efiafi ko eni. Kae ʻatā pē muʻa mo au, fakamolemole pē nei, ʻoku ou tui heʻikai ke toe ʻi ai haku faingamālie, ko e faingamālie pē eni ke u fai ha manatu melie ʻi he tokotaha mahuʻinga ko eni. ʻUluaki ʻeku manatu melie kia Mohetaulanga, naʻa ku lele mai ki ai he ʻaho taʻu 1994, lea ki ai te u mali. Koeʻuhi ko e ʻi heni ʻeku tamai. Pea maʻau pea mo Mohetaulanga fai e mali. Pea naʻe ʻikai ke ngalo ia au naʻe ʻi ai ʻene lea fakakata naʻe fai mai kiate au. Naʻa ne pehē mai, vakai naʻa ke hangē ko hotau fāmili. Ka ʻikai ke ʻuhinga lelei kia au ʻene lea. ʻAlu ʻo tokanga ki he lotu, ʻene pehē mai. ʻAlu ʻo feinga ke ke faifekau, ke faifekau ha taha hotau fāmili ko Paula mai ka mo taha. 2018, mālōlō ʻeku tangataʻeiki ʻi Hawaiʻi, ʻo tā mai ki ai. Talaange ki ai, Moheitaulaga, tau talanoa ai ʻeku mālōlō. Naʻe pehē mai ʻe Moheitaulaga, teuteu ke ta ʻalu ki Hawaiʻi. Ka teu ʻema folau, ka ma ʻalu. ʻOsi hono tangi e tangataʻeiki. Pea talamai ʻe ia ʻe ʻalu ki he ʻapi hono tokoua ʻo mohe ai. Pea u pehē atu, ʻikai ke u saiʻia hoʻo ʻalu ki he ʻapi tokoua e tangataʻeiki, koeʻuhi he ʻoku lahi e konā, pea ko e fale ia ko ē ʻoku paaki pē ia he pō ki he pō. Pea ʻikai ke u saiʻia hoʻo ʻalu ki ai. Pea talamai ʻe Moheitaulaga kiate au, te u ʻalu ki ai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku lea manatu melie ki he tamai, ʻene loto lahi ke ʻalu ki he loto fale. ʻAlu ʻa Moheitaulaga, nofo he uike ni, Mōnite pē ʻoku tā mai, pea mo piki mai. Pea u lele atu mo e kiʻi tuofefine ʻo piki mai ʻa Moheitaulaga ki he ʻapi. Pea ne talamai leva kiate au, kuo lava ʻeku folau ʻaku ia. Pea kuo lava ʻa e ʻuhinga naʻa ku haʻu ai ki Hawaiʻi. Pea u pehē ange, ko e hā hoʻo ʻuhinga naʻa ke haʻu ai ki Hawaiʻi? Naʻe ʻuhinga ʻeku haʻu ki Hawaiʻi ni ke u hū he loto fale. Pea ma foki mai ki Nuʻusila. ʻOhovale pē kuo u fanongo ʻi hoku tuofefine mei Hawaiʻi, ko e tokotaha ko ē naʻe hū, naʻe ʻalu ki ai ʻa Moheitaulaga, kuo foki e tamasiʻi ʻo lotu. Fanongo mai malanga. Tau toki fakamoʻoniʻi ai. Tā naʻe kau e ʻuhinga ʻema ʻalu ki Hawaiʻi, ko ʻene ʻalu mo ʻene kosipeli ko eni tuʻuaki he Facebook ke aʻu mo mafai. Moheitaulaga, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he tā mai ʻeku faʻē mei Hawaiʻi, talamai kiate au, te ke ʻalu ki he putu, te ke ʻalu ko hoʻo tamai ʻa Moheitaulaga. Pea u fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Siana, naʻa ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kimautolu ʻi Nuʻusila. ʻOku mālie ia he lau ʻa e failotu ʻa e faifekau he ʻapi ko Sailome, he ngaahi tukutuku laumea ʻoku ne fai ʻi heʻene kiʻi peesi ko eni ʻi he Facebook. ʻOku ou sio ai, lahi pē ʻene nofo he meʻa ko e Saame. Ngaahi Saame lelei ʻa Tēvita ʻoku ne hanga ʻo vete. Pea ʻoku ou lau maʻu pē heʻene peesi ʻi he ʻaho ki he ʻaho. Pea ʻoku ou tui, kuo mole e tangata. Ka naʻe koloa mahuʻinga naʻa ne tuku he loto fale ʻo Veikune. Ko e koloa ia ko ia ia ʻe ʻikai ke maʻu ia ʻi māmani. Hili ʻa e mate. Ko ʻetau hū mei he matapā ʻo taimi ki tuʻa taimi, ko e koloa pē ia te tau ʻalu mo ia. Ko ʻetau hū ki tuʻa taimi, ʻe tuku kotoa e meʻa kotoa. Pea ʻoku ou tui ko e pole mahuʻinga ia. Mo e kiʻi manatu melie mahuʻinga. Hanga ʻe he tangata ni ʻo fakalotu ʻa e konga fāmili ʻi Hawaiʻi. Ko e ʻapi ia ko eni naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ia ke nau toe tafoki ʻo lotu. Ko ʻenau teholo pē ki heli ko ʻenau hina pia. Ka naʻe hanga ʻe he helo ko eni ʻo fakatafoki kinautolu kia Kalaisi. Fakamolemole pē Kupu. Ka ko e ʻikai ko ha tai ha mai. Ka ʻoku ou mahuʻingaʻia he ngaahi ngāue naʻe fai ʻe hoʻo tangataʻeiki. Ka ko e manatu melie lelei pē ia kiate au he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui he ʻikai ngalo ia au. Pea he ʻikai ke ngalo ia he fāmili ko ē. Ngāue lelei naʻe fai ʻe Mohe ki Taulanga he taʻu 2018 ki he valu. Tauange ʻe he ʻOtua Māfimafi ke ne fai tāpuekina kimoutolu. ʻOfa lahi atu Faifekau. ʻAi, fakafetaʻi lahi he ʻoku fakalotolahi. ʻI he sio ka ko e faʻu meʻa, loto fakalotolahi. ʻOku ou tui, ʻe hili ʻetau nofoʻaki meʻa mo ʻetau fakahekeheka ʻa helo ko ē, ʻi ai e meʻa ʻe ako ai ʻetau moʻui. Teuteu ai ʻetau nofo ʻi taimi, hū ki taimi, ʻe vave ʻa e hāʻeleʻanga vave. Vai ki ʻofa atu. Mālō ʻaupito. So we're just gonna move on with our program now. But Dad will be at home tomorrow, and we welcome you guys over to our home. Faingamālie pē ʻaku ke mou ō mai ʻo sio mai kia Dad, ʻo fakaʻamu mai ia ʻi he taha ua pongipongi, ʻo nofonofo pē ke pulelulu, tau ʻalu ki Vaimoʻui, pea fai pē ʻaho, pea toki fakahekaheka ki Waikumete ʻi he Tuʻapulelulu. But welcome everyone to come over to 134 Universal Drive, ʻo ʻeva mai ʻapongipongi ke tau feohi, ʻo kaungā kau pē he fakahekaheka ʻa e folau ʻa Seniale. And at the same time as well, Seniale, when me, Mote, Lava and that got married, and a lot of us got married and that, we brought in, Seniale had daughter-in-laws and sons-in-laws. So I wanna acknowledge our husbands and, oh, our wives during this time, Maki Poʻoi, Europa Kupu, and also Ella, and all the husbands and all the wives of our, yeah, and who became Dad's daughter-in-law and sons-in-law. So thank you once again to family. ʻA ia, ʻoku kiʻi meʻa fakaʻosi pē ko e Seniale, naʻa ne manako ke fakaui atu pē family, pea tali mai leva, choo! Okay? Pea kapau ʻe ʻikai ke choo, ʻe sio fakachoo atu. Okay? Family! Family! Oh, you know, come on, liven it up because the Seniale, he wants it livened up, and especially for our next speaker, who's gonna be closing us off. And, you know, he wants us to, like, feel like it's ready for the spirit. Okay? Family! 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 Yeah, see, you guys are very traditional, but that's all good. Family! Hallelujah. Tau vakai ange hallelujah, naʻa ku sai ange mo hallelujah. Hallelujah, he choo. Family! Family! Sai mo hallelujah. Ka ko hono fakakātoa, ʻofa atu kiate kimoutolu. And once again, this is a time to celebrate the life of Mohetaulanga Kupu, AKA Seniale, West Side, throw it up how you like it, red wine, lion red, and hard kava Tonga. Kava Tonga taufua. Never watered down, always gotta be like 100% plus. And a lot of laughs and a lot of lives come through our home, and we just enjoy it, listening to all the fasi fofoʻanga and mohe taha all over the world, and especially, oh, one more thing, Dad, ʻofa kia to Paula Maʻu and Uncle Paula, Paula Maʻu and Paula Maʻu and Mafi and all your brothers that are all up there as well, and I'm sure that they're all waiting for you, and we love you. So right now, tukuange leva ki he faifekau ko e tā Nasivi Vakauta, ke ne fakaʻosi ʻetau polokalama he efiafi ni. Ko ʻene ʻosi pē ia, tuku atu leva e faingamālie ke mou ō mai ʻo feʻiloaki mo Seniale. Mālō. Family! Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOku tulou pea mo e Taʻahine Fahu, Taumolou Veikune. Fakaʻapaʻapa lahi ki he tamai ko eni, Seniale. ʻOku kole ke u hūfanga atu muʻa ʻi he tala fakatapu kakato kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi ni. Kae fakakakato pē ʻa e fatongia kuo fokotuʻutuʻu ʻe Kupu maʻa Mele mo e fāmili. Fai ʻetau malaki melie mo ʻetau talanoa ʻi he efiafi ni. Fiefia lahi ʻi he kiʻi faingamālie ko eni, kau mai fakafāmili ʻo e efiafi ni. Pea tau fanongo ki he talanoa mohi taulanga. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi ko e talanoa ia ʻoku lōloa lahi. Pea ʻoku siʻisiʻi e uike mo e māhina ke fakamatala. Ka ʻoku kiate kitautolu ʻoku tau fou mai, felōngoaki, kaungā ngāue, kaungā inu kava, feohi pea mo e tamaioʻeiki ko eni. ʻOku ʻi ai ʻene uesia ʻetau moʻui, it will never be the same. Everyone who had the opportunity to meet Taulanga, to be in fellowship with him, his or her life will never be the same. ʻE fakamālō atu ʻa e fakafāmili ʻi he efiafi ni, ʻa ʻetau hiva, himi 578, veesi pē ua ia. Fai ki ai ʻetau loto, pea mo ʻetau talanoa mo manatu melie ki he Seniale. 578, veesi ʻuluaki, ʻE, ʻa e fakaʻofoʻofa siʻo ngaahi lotoʻā, ʻEiki, mo hoʻo site, laʻā ʻo hoku laumālie. Meʻa masani ange fau siʻo ngaahi fale tapu, holi hoku ʻatamai ke maʻu ange fau. Veesi fakaʻosi, ʻEiki, ke manatu muʻa ʻemau nofo ni ʻi tuʻa. Fano ʻa e Sikaina ē, ʻai ke fonu ai ho fale. ʻO mau laka atu heni, tupu ai pē he kelesi. Toki aʻu he takamuʻa, mātā ia ʻa ʻOtua. Lau ʻetau folofola mei he tohi Siope. Siope, vahe 29, 11 e veesi ki he 20. Siope 29, veesi 11 ki he 20. Pehē hono fakalea: Seuke ka fanongo ʻe ha telinga ko au naʻa ne talamonū, pea ka sio mai ha mata naʻe fai ha fakamoʻoni maʻaku. He naʻa ku hamusi ʻa e tuʻutāmaki naʻe tautapa, ko e tamai mate foki mo ia ʻoku ʻikai hano paletuʻa. Naʻe tō kiate au ʻa e tāpuaki ʻa e mei tuʻutāmaki, pea ko e loto ʻo siʻi uitou naʻa ku fakahiva fiefia. Ko e totonu naʻa ku tui mo ʻeku kofu loto, pea ne kofu ʻaki au. Ko ʻeku fai ki he lao, ko e kofu tōtōlofa mo e ʻao. Ko e mata au ki he kui, ko e vaʻe au ki he heke. Ko e tamai kita ki he masiva. Pea u hakule ʻa e tangi ʻa e kakai naʻe ʻikai te u ʻilo ki ai. Pea u laiki ʻa e nifo ʻo e pauʻu, ʻo u faʻao ʻa e meʻa kuo ne ʻūtaki. Pea u pehē, kuo pau te u mate ʻi he feʻao mo hoku pununga, te u fakalahi taʻu hangē ko e fīniki. ʻE ava hoku ʻakaʻaka ki vai, pea ʻe hausia hoku ngaahi vaʻa he pō kotoa. ʻE feʻao mo au hoku lāngilangi ʻo foʻou ai pē. Pea ʻe foki ai pē ʻa e ngū ʻo e kaufana kuo puke. Mata pea. Hengihengi naʻe taliui ai ʻa e seniale, ne u ʻai ʻa e ngāue mo e tekisi ʻa e faifekau. ʻO fakahoko ange seniale mo folau. Pea u tangutu he tēpile naʻe fai e ngāue. Loto fale, hoa. Fakahoko atu ki ai. Pea u tanga talanoa ʻoku ou fakakaukau ki he potu tohi ko eni naʻa ku lau. Kiate au, ʻoku hanga ʻe he talaloto ko eni ʻoku fai he tohi Siope ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻīmisi ʻo e taulanga, ʻene moʻui mo ʻene ngāue maha. Lahi pē meʻa ʻoku tau manatu melie ai ki he seniale pea fai ai e talanoa ʻo e pō ni. Ko ʻetau ongona e talanoa ki he ʻilokava ʻa e seniale. Tangata ʻo e fōfōʻanga mo e taha. Kei manatu ki he fuofua taimi ne tūʻuta ai mo e fāmili ʻi Nuʻusila ni. Mau ō ki he lotu he Sāpate hoko pē. Tā ko e Sāpate sākalamēniti. Pea ko e seniale naʻe kei setuata ʻi Vaimoʻui he taimi ko ia. Mau ō atu pē tamai Seniale. Haʻu ʻo tokoni ke fai sākalamēniti. ʻO talaange, ʻikai ke kau he sākalamēniti, ʻikai ke sai ʻa e teuteu. ʻIkai ke ʻi ai ha koto, ʻikai ke ʻi ai ha keke. Pea vete he setuata, ʻe Seniale hono kote, mo hono hekesi, ʻomai kiate au. Tui ē pea ʻalu ʻo fai sākalamēniti. Ko e kote naʻe ʻomai ko ia ko e kote fuofuaʻanga. That's my initiation to fuofuaʻanga. Pea, ko e fakamatala ia ʻo e Seniale naʻa ku felōngoaki. Te ke mapaheno. Ka ko e kamataʻanga ia ʻo e fekauʻaki naʻe tolonga mai ʻo aʻu ki he pekia ʻa Mohi Taulanga. Ko e tangata fakatamaiki. Pea ʻoku toutou lea ki ai ʻa ʻOsaiasi, mo e niʻihi, kuo fai mai. Meʻa ʻi he ʻIkata. ʻOku nau tō naʻe fakatamaiki mai Seniale. Pea ʻoku toʻu ʻa Taulanga mo ha faingataʻa. Mei he matuʻotuʻa, ki he kei talavou, ki he fānau iiki. Ko e taimi ʻoku feohi ai mo e niʻihi ko ia, ʻoku nau toʻu meʻa. Pea ne u hiki mai mei Tonga ʻo fakautua ʻi West Auckland, ofi ki Mohitaha. Ko e taimi ia naʻe fakamuna ai e kalapu, ʻo ʻai ʻenau kau naite, mo honau ngaahi hingoa. Pea fokotuʻu ai mo e hingoa Seniale. Pea ʻoku ʻi heni e kau naite, pea ko e koloa e kau naite he pō ni. Pea ko e kiʻi anga ia naʻe moʻua ai Mohitaha he meʻa ko e fakamuna ʻi he taimi ko ia. Fakamatala kupu ki he ʻofa fāmili. ʻOku ʻikai ke puli ha taha e fāmili. Meʻa ʻi he feituʻu na, Ikuna. ʻA e ngaahi fatongia ʻoku fotu ai ʻa Mohi Taulanga. ʻOku fofonga poto ʻa e ngafa e fāmili heni ʻi ai. Pea ko ʻene mole ʻi he pō ni, ʻe fofonga vale ʻa e ngaahi fatongia ni. He ʻoku ʻikai lava tongia ʻa e fatongia naʻa ne fai. Tuku kehe ange ʻene tauhi lotu. Neongo pe ʻoku fēfē e vai e moʻui, ka naʻa ne mateaki pē. Pea ne oʻi ʻa e tokolahi hangē ko e sētuata lolotonga vai moʻui ʻo poto he lotu. Pea sētuata lahi he ʻaho. Naʻe pehē ʻa e tōʻonga ʻa Mohi Taulanga. Ka ʻoku ou māfana lahi ʻi hono fakafehoanaki ʻa e talanoa ʻoku fai ʻe he pēteliake ko Siope, pea mo e konga ʻo e fai fatongia naʻe fai ʻe Seniale. Fakalea ʻoku fai he lēsoni naʻe lau, naʻa ne tautapa maʻa e tuʻutāmaki. Ko e paletuʻa ki he tamai mate mo e masiva. Ko e fākinango ʻo e uitou mo e liʻekina. Ko e mata ki he kui, hūfanga he fakatapu. Ko e vaʻe ki he ʻeke. Pea ko Seniale ia ki he tokolahi ʻo kimautolu naʻa mau ʻilo ia. Naʻa ne ngaohi hono ʻapi, ko ʻetau fua fakatonga hangē ha hala puleʻanga. Fou ai he faingataʻa. Pea ko e taha kotoa pē ʻoku fou ai ʻoku lata. He ʻoku ngaohi ʻe Seniale, pea ngaohi hono ʻapi ke hoko ko e ʻapi ʻo e taha kotoa pē naʻe fou. Pea fakamoʻoni mai ʻa Veikune ʻoku lata mo ia. Ko e fakamatala ʻoku fai ʻe he tohi Siope, hoko hono fatongia, pea ko e vahe meʻa ke mole ʻene moʻui, naʻe pau ke fai, he ʻoku fakatākoto e ʻamanaki ʻa e taha ʻoku fai fatongia pehē ki he moʻui foʻou ʻo hangē ko e tala ʻo e fīniki. Mo e toko ʻoku maheni pē mo e talatupuʻa ʻa e manupuna ko eni ko e fīniki. Hā ʻi he tukufakaholo ʻa e kau ʻIsipite, ʻa e kau Kalisi. Tokua ʻoku ne lava ke moʻui ha taʻu nai ʻe 500. Pea ko e finiki pē ʻe taha ʻoku malava ke moʻui ʻi he taimi. ʻIkai ke malava ke moʻui toko ua finiki ʻe ua. Pea ka fai atu ʻo ongoʻi ʻe he finiki, Phoenix, ʻi he Pilitānia. Ongoʻi ʻe he finiki ʻoku ofi hono taimi, pea ʻoku ne lālanga leva hono pununga. Pea ne hopo ki ai, pea ne tutu ʻa e pununga ko ia ke efuefu fakataha mo ia. Pea mei he efu ko ia, ʻoku mapuna mei ai ʻa e finiki foʻou. ʻOku ʻi ai mo e faʻahinga ʻakau natula pē. Ngaahi ʻakau, ʻoku ui ko e ngaahi ʻakau palofite, pallasites. Kau ai e niʻihi paini, mo e ngaahi ʻakau matala. ʻOku ʻikai lava ke fatakau ʻo matala, kae ʻoua pē kuo nau vela ʻo efuefu. Pea mei he efu ko ia, ʻoku nau matala, pea ngata. ʻI he pō ni, ʻoku ou kau fakataha mo e fāmili ke fakamoʻoni ʻo lālanga ʻe Mohi Taulanga Kupu hono pununga. Kuo ne momoi ʻa e pununga ko ia ke keina ʻe he momofi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku tau ʻamanaki ki he moʻui foʻou mo fungani. He ʻoku moʻui mo fungani ʻa e kai melie ʻoku tau tui mo falala ki ai. Meli, Saiasi, mo e fale Seniale, ngaahi fahu, ʻulumotuʻa, Ikoni, mo e kāinga. Fakafofonga atu e ʻofa lahi mo e tauange ke tau kātoanga mo maʻalali e moʻui mo e ngāue ʻa Mohi Taulanga ʻi he ʻamanaki melie ko hotau tufakanga ʻoku fufū ʻi he ʻaofi toʻukupu ʻo Sātai mo e toitoiʻanga ʻo ʻEliona. Pea ki he Seniale, te u fakamālō atu ai leva, he ʻoku mahalo ko e faingamālie pē e pō ni. Mālō hono ʻofeina ʻa e mātuʻa faifekau. Pea ko e taha ʻo e kau faifekau naʻe talanoa ki ai ʻa Kupu. Lau he fānau ʻa e Seniale. Mālō hoʻo hoko ko e tamai ki he ʻaunoa mo e ʻaunofo. Pea mālō e mateaki mo e ʻosikiavelenga. Fakafofonga atu e tuʻunga mātuʻa faifekau, ʻikai ke nau lava mai. Tauange ke toka he nonga pea mo e ʻofa ʻa e ʻEiki. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, kei tuʻutai ʻa e pule ʻa Hoʻo ʻAfio ʻi ʻitāniti na. Kae ʻumaʻā ʻemau fai fononga ʻi taimi. Fakafetaʻi. He neongo ʻoku hake peau he folau ʻoku mau fai, ʻoku kei tuʻu taʻengaue ʻa e ʻAfiona ko e ala folau ke mau unga pea ū ki ai. Tali ai ʻa e ngaahi fono ʻoku fasi. Holoholoʻi ai ʻa e ngaahi loʻimata. Fai ai e teʻeki ia, koeʻuhi ko e tali ui ʻoku fai ʻe he kui, ʻe he tamai, ʻe he husepāniti. Pea mau tokoua ko eni ʻo foki atu ki he ʻAfiona. Taau ke mau kau he fakafetaʻi, ke mau kei ongona e leʻo ʻo e ʻAfiona ʻi homau lotolotonga. ʻI he fakafāmili ʻoku mau fai he efiafi ko eni, mālō fau e kei toka mai ho hōifua kiate kimautolu. Mau laveʻi pē ʻemau tōnounou, mau laveʻi pē ʻemau taʻefeʻunga. Ka ʻoku mau lāngilangiʻia, he ko homau ʻOtua ko e pule ia ʻo e ʻunivēsi. Taimi ʻo ʻemau ʻefi tuʻua ʻoku ke vete ange kimautolu. Taimi ʻo ʻemau ʻapisia mamahi, taʻofi ke hoko ko e pale tuʻa. Fai ai ʻemau falala. He ʻoku mau ongoʻi ʻoku ke ʻofeina ʻa kimautolu. Mālō ke lau kimautolu ko hoʻo fānau. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e kiʻi taimi ko eni, fakamāʻopoʻopo ai kimautolu mo e taulanga. Ke mau toe tuʻu ʻo vakai foʻou ki he mahuʻinga ʻo e moʻui mo e ngaahi fatongia kuo ke tuku ke mau fakahoko. Ngaahi fatongia naʻa ne ʻofa ai. Ngaahi fatongia kuo ne tuku mai ke mau muimui ki ai. ʻEiki, mau hanga atu ki he efiafi ko eni, hūfia atu, fai tāpuekina ʻa e fahu ʻi Veikune, kae ʻumaʻā e fānau. Ne, ʻumaʻā Saiasi, fānau, fanga mokopuna. Kae ʻumaʻā ʻa kinautolu ʻoku tau tonu, kāinga ʻo afe mai, ngaahi kaungāmeʻa. Ke fakamalumalu kimautolu ʻe he ʻAfio. ʻI he ngaahi ʻaho siʻi, te u ʻai ke fakaʻiheka ʻa e folau ʻa e tamaiki. Fakalaolao ʻa natura. Ke tuku mai ke fakamaau ai pē ʻemau fononga ki he ʻAfiona. Pea mo ʻilo, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga. He ʻoku nofo e moʻui foʻou ʻi he malumalu ʻo Sātai. Fakakātoa loto ʻoku mau fai he efiafi ni. Fakalahi homau ivi, fakalahi homau ʻamanaki. Taimi ni ke fai ʻo taʻengata. Kole kātoa e ngaahi meʻa ni, kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, falahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo mau ʻofa ʻiate kimautolu ʻi he efiafi ko eni, ke fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Puke pē faingamālie ko eni, fakamālō ki he Pelēsitā, Puleako Nāsili Vakauta, ʻi he poupou fakalaumālie, ʻi he taimi tatau pē mo e manatu melie ki he seniale, ʻe ʻofa atu kiate koe, ki he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku ke fakahoko. ʻIa, ko e kiʻi taimi ko eni, ko e taimi ko e 8:20 ē, ʻia, ʻe kole pē ki he punake ke hua mai pē ʻa e ngaahi ʻuhila, ʻia, ʻoku mapuni pē ʻa e fale ni he 9, ka ko e taimi eni ʻoku faingamālie pē ke mou meʻa mai ʻo feʻiloaki mo e seniale, mau ʻilo pē ko e uike eni ʻoku lahi ai e moʻua ki he ngāue mo e meʻa, Ka ʻoku faingamālie pē ke mou ō mai ʻo feʻiloaki mo Seniale he pō ni, kapau ʻoku mou lava mai ki he ngaahi ouau lotu mo e meʻa fakaʻeiki. Kole ki he punake ke ō mai heni. Pea ʻoku ou tui pē naʻe hanga pē ʻe Seniale ia ʻo fakatahatahaʻi mai pē kitautolu. Au tuʻu pē heni, pea text mai, tala mai ʻa Visi, ʻoku ʻi heni mau. ʻOku ʻi heni mau ʻi, heni mau kiʻi faʻētangata. Talu ʻene puli, pea talu ʻene mavahe. Ka ʻoku ʻikai ke mau pau pe ʻoku ʻi heni. Siasi Kaihau, kapau ʻoku ʻi heni, kapau ʻoku ʻi heni. Au sio ki he Seniale. ʻOku mau ʻofa mate ia, mate ʻofa kiate koe, ngaahi taʻu lahi. Pea ko e moʻoni, naʻa ne fakaʻeke holo pē ʻoku kei fē. Ko Uncle George, if you're there, come down. ʻOku ʻikai ke aʻu ʻeku sio, he naʻe tafa hoku mata. But if you're there, come down and we'll catch up. Kae kole pē ki he punake, ke ke tā mai muʻa, ke ke ʻoatu mai foʻi hiva, pea tau hiva pē, kapau faingamālie pē, come and pay your respect to the Seniale, and feʻiloaki mo e Seniale. Mālō. Seriously. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo Lord Veikune. Mo e fahu ʻo e pō ni, Lavinia Siale Haʻehaʻa. Tapu mo e fanga makapuna ʻo houʻeiki. Tapu mo e haʻa matāpule. Tapu mo e uitou kae ʻumaʻā ʻa Saiasi mo kinautolu. Pea mo e fāmili mo e kāinga kotokotoa pē, kae ʻatā kiate au ke fai e fakahohaʻa ko eni. ʻOku ou tui, ʻoku ʻi ai e faʻahinga tokolahi naʻa nau pehē, ko e hā ia e haini Tonga lea, meʻa ko eni ʻo mohe ʻi taulanga. Ko ia ai ʻoku ou fie fakamahino atu kiate kimoutolu e meʻa ko ē. Ko Lord Veikune, ko e ʻulumotuʻa ia ʻo e fāmili ko eni. Pea ko e ʻulumotuʻa ia ʻoku tukufakaholo. ʻI he ngaahi ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e fulifulihi holo ia he ʻulumotuʻa. Ka ko e ʻulumotuʻa ko eni ʻo e fāmili ko eni ʻoku kau ki ai ʻa Mohe Taulanga, tukufakaholo ia mei muʻa. Pea ko ia pē ʻoku fakanofo ko e Veikune, ko ia ia ʻa e ʻulumotuʻa ʻi he fāmili ko eni. Pea ko e ʻuhinga ʻeku lele mai, ko e fakafofongaʻi pē ʻa Lord Veikune. He ʻoku ʻi ai ʻa e tukufakaholo, tala homau fāmili ʻi Veikune. Ko Fotu Falefā Veikune, ko e foha lahi ia ʻo Siosateki Veikune, ʻa ē ʻoku ʻi ai ʻa Lord Veikune mo e faʻahinga hema. Pea hoko leva ki ai ʻeku kui ko ʻEtoni Tonga. Pea toki fakaholoholo mai ʻo aʻu ki he laini ko eni ʻo Mohe ʻi Taulanga. Ko ʻene tuʻu ia ʻa e fāmili ko eni. Pea ko e fāmili ko eni mou fakamolemole, ʻoku lahi hono hisitōlia ʻoʻona ka ʻikai ke lava ʻe au ʻo fakamatalaʻi atu kiate kimoutolu. Ko e kiʻi konga siʻi pē eni te u fakamatalaʻi atu. Naʻa mou meʻa ki he fakamatala ʻa Tupou ʻanenai. Ko ʻInoke Fotu, pea mo Siosateki Veikune. Ko ʻInoke Fotu ē, ko e laini ia, ia ʻi he Tuʻi Lolotonga ko ē he taimi ni. Pea toe lave pē ki ai ʻa Siosateki Veikune. Pea heʻikai te u toe fakamatalaʻi atu au ko ia. He ʻoku mahino ia, ko e kuini, ʻe haʻu ia mei he tafaʻaki kehe. Ka ko e tuʻi, mou fakamolemole. Naʻa pehē ko Sani Tungua pea Talaihangavai. Ko e fāmili ko eni, ʻoku lele ai e laini e tuʻi ʻo aʻu kia Tupou Ono he ʻaho. Pea ʻe hoko mai mo Pilinisi Tupoutoʻa, ko ia ai pē. Pea mo Sinaitakala. Kae kehe, ko Moheʻi Taulanga, ʻIkai ke toe fakamatala au ia ki ai he kuo ʻosi ʻoatu ia ʻe he kau faifekau. Ko Mohi Taulanga ia. ʻOsi malaʻe pē Mohi Taulanga ia ʻa ia. ʻI he ngaahi folofola mo e ngaahi meʻa kātoa kuo ne tukutukulaumea mai ʻaki he uitou, kae ʻumaʻā ʻo Saiasi mo kimoutolu. Kiʻi lave siʻi eni. Ne u maʻu ha faingamālie, naʻe ʻikai ke heni ʻa Fuataki Fola. ʻIo, kole mai ʻa Mohi Taulanga ke u haʻu ʻo lea he mali ʻa ʻOsaiasi Kupu. Koeʻuhi ko e ʻikai ke heni e faʻahinga ko ē. Ko e ʻuhinga ia ko e lea ko ē naʻe fakafofongaʻi ko ē ʻa Lord Bateman. Ko e ʻuluaki ia, ko hono ua, ʻa e hoko hono taʻu 70, naʻe fakahā ange pē ʻe Mohi Taulanga, ʻa e Tonga, haʻu ʻo lea, heʻeku fakaafe fakalāngilangi ʻa Lord Bateman, pea mo Fangake, mo kinautolu, mo ʻElenoa. Kae kehe, ko e mahino ia. Fakamolemole atu, fāmili mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko ʻOsaiasi Tonga Veikune, mou meaʻi pē kimoutolu kapau te mou meʻa ki Vavaʻu ʻi Pouono. ʻOku ʻi ai hano maka fai manatu ai. Naʻe fokotuʻu ia ʻe Tāufaʻāhau Tupou IV mo Kuini Kalaʻivaʻe. Pea ko ia, fāmili mo e kāinga, fakafetaʻi ʻoku fakatahatahaʻi kitautolu. Pea tau ʻulumotuʻa pē taha. Fakamolemole pē ʻa e kupu, fāmili ko ia. Ka ko Lord Veikune, ko e ʻulumotuʻa pē ia ko ē. Talu mei muʻa. Toki mavahe kinautolu he ʻaho ni. Fakamolemole atu ki he kupu. He ko e tukufakaholo ia ʻa e fāmili ko eni. Ko Siosiataki Veikune naʻe lolotonga kōvana pē ia ʻi Vavaʻu, ʻe fekau ange, fekau mei Siasi Pou Ua ke haʻu ia ki Tongatapu ʻo fetongi ʻa Matialona, ko ia naʻe palēmia. Pea naʻe ofoofo ai ʻa Tonga, ko e hā ia kuo ʻomai ai ʻa Siosiataki Veikune mei Vavaʻu koeʻuhi ke kōvana ia. Kae fēfē haʻa minisitā mo e meʻa ko ē ʻi Tonga. Ka ko hono ʻuhinga eni, ko e fāmili talangofua, e fāmili Veikune. Ko e fāmili fakaʻapaʻapa ʻia houʻeiki. Ko e fāmili fakatōkilalo. Hono ʻuhinga ia. Pea ʻoku ʻikai ke ofo ai ha taha ia he ʻoku fakapaleʻi ʻa e kakai ʻoku fai lelei, lau ki ai e folofola. Ko ia, kāinga, mālō hoʻomou meʻa mai, pea neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni e kau faifekau, ka ʻoku ou fakamālō atu ki he ngaahi koloa kuo tō, fekauʻaki mo e taulanga. Pea ʻoku mou meaʻi hono hingoa, ko e kakala ia meia Kuini Sālote. Tuku pē muʻa ke u kiʻi ʻai atu he koeʻuhi ʻoku ʻi ai e kau muli heni. The leader of this family is Lord Veikune, and it's hereditary as it comes along. Many leaders of other families are changing, except this one. Because there is a history for this family. And it is still running in line today. As His Majesty Pouono belongs to this family. One of the most important things that Josateki Veikune, when he was Prime Minister at Tonga, is the office, Prime Minister's office, still at Nukuʻalofa now. Although they have changed it, but that was the office built by Josateki Veikune, whom we are all belong to, and also the DC. It's a long history about this family. And I'm sorry to keep you long. But everything must be clear. Why? Why Lord Veikune is over here? Why is the Fahu is over here? Why am I representing Lord Veikune? It is a hereditary line and go by the eldest. If Lord Veikune's family are not here, the next one, that's why I represent the Veikune family. Thank you for coming and join us, and your condolence to Moheitaulanga. I cannot describe the history of this wonderful man. You already know me. I thank you. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa. Ko kimoutolu kotoa ko ena kuo mou meʻa mai. ʻIo, ʻoku mou felāveʻi mo Moheitaulanga. ʻIkai ke ngata pē he fakafāmili, fakakāinga, fakakaungāmeʻa, e ngaahi tokoni naʻe fai atu, ko Moheitaulanga ia, ʻe mahino kiate kitautolu. Ne ʻOsaiasi. Ko e tukutuku laumea ē kuo fai mai ʻe Moheitaulanga. Kiate kimoutolu. He ʻikai ke mou tuenoa, ke siva hoʻomou ʻamanaki. He kuo ne ʻosi fai ʻe ia e meʻa kotoa. He naʻe tuʻu maʻu ʻia Sīsū. He ko Sīsū, ko e ʻofa ia. Naʻe ʻi Moheitaulanga. Tafe atu kiate kimoutolu kotoa. Pea ʻi he ʻofa ko ia, ʻe toe fetafeʻaki mai e ʻū ʻofa, pea hoko ai ʻa e feʻofaʻaki, ʻa ia ʻoku toutou malanga he kau faifekau. Leveleva e malanga kae tau. sorry, I'm getting old. There is a refreshment prepared by the family for your journey home. ʻI ai e ngaahi papanaki kuo teuteu ʻe he fāmili mo e uitou mo e kāinga, ke mou ʻoho atu hoʻomou meʻa atu ki homou ngaahi feituʻu takitaha. ʻOfa atu.